cara membuat puzzle feed Instagram. Yang pertama, kita buka aplikasi Canva, kemudian kita pilih icon tanda plus, kemudian kita pilih kiriman Instagram, lalu atur lebarnya jadi 3240. Kemudian kita ubah backgroundnya. Kalau di sini saya menggunakan warna polos ya. So can we just slow down? Oke, kemudian kita tambahkan ilustrasi rose. Terus kita atur-atur. Kalian bisa taruh di pojok-pojok ya. Terus kita copy aja biar nggak ribet. You mean it, but you're so right. We're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. Kemudian kita tambahkan teks. Just slow down. Terserah kalian mau pilih teks yang seperti apa. This lady next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. Oke, lalu kita edit teksnya. Kita tulis coming soon. Terus kita atur-atur deh sesuai keinginan kita. And we just slow down. For you and our safe zone. Terus kita ubah ukuran teksnya. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is Kalau yang bawah saya perkecil ya ukuran teksnya. So can we just slow? Oke, terus kita atur lagi sesuai keinginan kita, tata letaknya mau ditaruh di mana. Next to you, we need to slow down. Embrace the love we found. For you and our safe and sound. Oke, lalu kita atur posisi teksnya supaya pas di tengah-tengah. Oke, sudah. Kemudian kita tambahkan square. Kita pilih ilustrasi, kemudian ketik square. Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. Terus kita atur-atur deh. But you're so right. We're losing track of time. Kita pasang dulu bingkainya. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do
song. Jadi deh. Oh, belum. Masih kita atur dikit lagi. Oke, sudah. For you and I will save the song. Nah, kemudian kita save ke galeri. Nah, habis itu kan ukurannya masih panjang tuh. Kan kalau feed Instagram harus dipotong-potong. Nah, lalu kita buka aplikasi Grid Maker. Kemudian kita pilih desain kita yang tadi. Kemudian kita potong 3x1. Oke, lalu kita tunggu. Jadi deh, langsung bisa di share di Instagram kalian. Selamat mencoba.